Ja siis Kaerajaani osa ei lauluta ju sellise moel nagu noormees laulis, mis on väga õige, aga et see lihtsalt on nagu muusikaine osa, siis me laulame seal, me tantsime seal tantsukorraks uuesti läbi ja siis see pikk lugulaul nii lõpebki. No võt, proovime, kas on meeles, mis mul see põhisamm oli, eks? Alguses me ei hoia käest kinni, alguses võib käest lahti lasta, siis paneme, eks ole, käed puusa, me tekitame ruumi ja vaatame selja taha, et kellegi haiget ei tee, küljel olevate inimestele. Ja siis eks ole nüüd parema jalaga, vasaku jalaga, parema jalaga, vasakuga ja lõpetame samm kokku, eks ole. Täpselt muusika taktis, ma tulen siia keskele, siis teil on lihtsam. On ju, vaatame, kuidas välja tuleb. Et see ei ole, ütleme, selles muusika palas, see ei ole nii kiire, selles mõttes, et see ei ole nii kiiresti, ei lähe vaeguselt. No vaatame, kuidas välja kukub. Nii, ma korraks proovin seal ligi saada. Nii. Kohe vaatame. Ärge siis alguse pärast ehmatage, see on nüüd orkestri muusika. Veene hoia kinni, leidke endale kohad. Kohe varsti hakkab kättest kõige lakku lasta. Nii, väga põnev.